nous arrivons dans la partie numéro 2, consiste la formation des routes, que je vous exprime premièrement que cette formation va dérouler dans trois parties. La première partie consiste le dimensionnement de chaussée, la deuxième partie consiste l'étude hydraulique et la troisième partie consiste l'étude de l'avant-projet. Il y a plusieurs défis qui consistent l'étude des routes concerne l'avométrie, mais c'est difficile de trouver la partie qui concerne le dimensionnement de chaussée. Inch'Allah, dans cette formation, j'ai essayé pour vous donner des formules et pour vous donner la théorie, comment calculer ou bien comment dimensionner les chaussées. انا كنصحكم بزاف صراحه باش تركزوا على هاد لابارتي هادي، علاش حيت لابارتي ديال الديمونسيون شوسي هي اللي قليله وهي اللي مطلوبه بزاف في لو سيكتور تاع الخدمه، يعني في المارشي هي اللي مطلوبه بزاف سيرتو في لي بيرو ديتود ديال لي روت ou bien تاع لي زوفراج دار. Alors je vous conseille pour casser la tête concerne la partie de dimension de chaussée et aussi pour la partie hydraulique consiste ديال لي دالو لي بيز لي بون هكا. غنحاول ان شاء الله نشوفها في لا بارتي نيميرو 2. انا راه حطيت واحد الفيديو كنشرح فيه ديك لي زاكس تاع لا فورماسيون، غادي تشوفوه، حاولوا تشوفوه ولا عندكم دو رمارك ولا حاولوا تخدموا معايا. Alors donc la partie consiste la partie numéro 2 des formations des routes consiste les caractéristiques générales des chaussées. On va travailler inchallah sur des axes. La première sur 5 axes. Le premier consiste le trafic, c'est très important de savoir le trafic. La deuxième partie consiste la voirie à faible trafic. La troisième partie consiste les caractéristiques géométriques. Et 4 constitutions de chaussée, les différentes couches. Et la partie 5 consiste les différentes structures de chaussée. Alors, pour la partie numéro 1, le trafic. Qu'est-ce que le trafic? Le trafic constitue un élément essentiel des dimensionnements de chaussée. Donc le trafic مهم نفهمو حيت واحد l'élément مهم بزاف في الديمونسيون de chaussée. Le poids des véhicules est transmis à la chaussée. كيف كتعرفوا بان لو بوا ديال الكاميون ولا ديال الطوموبيله ولا ديال اي حاجه كدوز من الطريق كتحط على لي بنو، ولي بنو كيحطوا لا شارج ديالهم على لي شوسي، والشوسي كتحط لا شارج ديالها على البونسول. دونك هذه هي داك العلاقه كيفاش كيمشيو لي شوسي. دونك لو بوا دي فييكول ترانسمي على شوسي سو فورم دي بريسيون. علاش بريسيون؟ حيت كتحطوا على دي سيرفاس كيف شفتوا هنا، كتحطوا على سيرفاس ماشي كتحطوا في ان سول بوين هذاك بونكتيال، مي كتحطوا على دي سيرفاس. Donc par l'intermédiaire diplomatique, pour une automobile, cette pression est de l'ordre de 0,2 mégapascal pour l'automobile, mais elle est de l'ordre de 0,66 pour des camions. 0,16 mégapascal. C'est un schéma qui vous explique كيفاش les charges. Donc اللي عندي automobile ولا كتحطوا على دي سيرفاس يكونوا شويه قلال، مي اللي كانوا عندي دي كاميون كيلحقوا تقريبا 7 كيلوغرام على 1 سنتيمتر كاري، دونك حتى لا سيرفاس بورتون كتكون كبيره. Alors les matériaux situés sous les roues subissent des efforts très différents lorsque passe une voiture ou lorsque passe un camion. Seul ce dernier est pris en compte pour déterminer les classes de trafic. Les différentes classes de trafic, les classes de trafic sont définies par le trafic moyen journalier des poids lourds, charge utile supérieure à 5 tonnes qui circulent sur la chaussée. Donc هذا هو التعريف تاع الترافيك. مهم بزاف تفهموا صافي دير كوا الترافيك. الترافيك هو شحال كيدوز من كاميون على ديك الطريق، وشحال غيدوز منها في ديك الديرونت في ديالها، وشحال البوا لورد. البوا لورد مثلا هنا قلنا لا شارج ايتي سيبريور ا 5 طون. باش نفهم مزيان دونك تيقول لي اون اوبتيون سي الا بغيت دير واحد روت من كلاس نيميرو تي 6 خاص يكون عندك البوا لورد باغ جوغ من 0 حتى ل 10، يعني داك اللي كيدوز منها في النهار تقريبا هو 10 كبوا لورد. اما الا بغيت ندير دي روت من تي 5 غيدوز منها في النهار باغ جوغ من 10 حتى ل 25، و تي 4 من 25 حتى ل 50، و تي 5 و تي 3 موان 1 من 50 حتى ل 100 كوم بوا لورد باغ جوغ، حتى ل تي 0 هي المجهده كاع بزاف كتكون بلي شارجي دونك فور كيدوزو فيك منها من
من 750 حتى ل 2000 بوالور بار جور. دابا راه زادت وحده اخرى كتسمى تي اكسيبسيونيل كيدوز فوق منها بليس دو 5000 كوم بوالور بار جور، هادي جديده. Alors, ces classes de trafic définissent deux grandes catégories de routes. Les voiries à faible trafic, regroupant toutes les classes T6 à T3+, ou les voiries à moyenne et fort trafic, regroupant de classe T3 حتى ل T0. Donc, باش نفهم قال لي راه من T6 حتى ل T3+, كلهم ce sont des routes à faible trafic. أما من T3 أو T2 T1 و T0 كلهم ce sont des classements pour les routes de fort et moyen trafic. اللي كنسمع محمد كيعتقد بان تي 3 و تي 0 هما اللي كنستعملوا بزاف. الصح ولا الصح هو ان حنا كنستعملوا بزاف الفيبل ترافيك من يعني تي 6 تي 5 تي 4 تي 3 موان و تي 3 بليس، وهاد تي 3 و تي 2 و تي 1 و تي 0 قلال. وحنا نشوفوا هادشي في الديتاي. الوغ هنا تيقول لي انت عندك هنا تي 6 تي 5 تي 4 تي 3 بليس و تي 3 موان فيها من 0 حتى 150 كوم بوالور بار جور، و تي 3 حتى ل تي 0 فيها الفور اي موين ترافيك. وقلنا زادت وحده جديده هي تي اكسيبسيونيل. الوغ قال لي هنا قال لي بان الترافيك هو النومبر دو بوالور شارج ايتيل سيبيور دو 5 طون. يعني هذيك الطريق شحال كيدوز منها من بوالور بار جور، والبوالور قلنا هو اللي عنده لا شارج ايتيل ديالو كتجاوز 5 طون. نطابيني en matière de trafic, le nouveau catalogue des structures de chaussée 9, CETRA ou de LCPC 1998 apporte deux modifications importantes. شنو كيعني بسيترا؟ سيترا ولا داك LCPC ce sont des bureaux d'études françaises. دونك هادو انا اصلا كنخدم من هاد لي فورميل ديال تاع فرنسا، دونك لي فرانكوفون هما اللي غيمشيو معايا مزيان. دونك سيترا وداك LCPC قلنا ce sont des bureaux d'études. سيترا هي البيرو d'études اللي كريا لو لوجيسيال بيست. LCPC حتى هو سان بيرو d'études فرونسيز قديم. الوغ هادو هما اللي كيحطوا تقريبا لي نورم ديال لي شوسي وهكا ومعروفين بزاف. دونك هما اللي كنرجعوا عليهم كمرجع في يعني كونسير لي روت هكا. هما شنو داروا واحد لا موديفيكاسيون كونسيست ديمونسيون شوسي. اول حاجه قال لك لا بروميير موديفيكاسيون لا بروميير كونسيرن لا ديفينيسيون دي بوالورد، يعني بدلوا التعريف تاع البوالورد كي ديفيان شنو ولا بوالورد est un véhicule de 3,5 tonnes de poids lourd autorisé au charge PTAC. 3 امور خصنا نعرفهم، كاين البي تي اس وكاين السي وكاين البي في. البي في كيعني بها البوا فيد، يعني داك الكاميو خاوي شحال كيوزن من طون. وكاين السي اي هي لا شارج ايتيل، يعني هذا الكاميو شحال كيهز من طون. وكاين البي تي اس سي اللي هي هذه البي تي اس سي هو البوا توتال اوتوريزي او شارج، يعني هو البوا فيد تاع الكاميو بليس لا شارج ايتيل. هذه هي الفورميل ديال البي تي اس. Toutefois, une relation valable uniquement en race campagne permet de transformer les données exprimées en véhicules de plus de 5 tonnes de charge utile en nombre de véhicules de plus de 3,5 tonnes de poids total autorisé en charge. Il y a un nombre de poids total autorisé en charge, il y a 1,25 fois le nombre de la charge utile. ممكن تحول لك لا شارج ايتيل تحولها لك البي تي اس سي، يعني الفورميل هي البوا توتال اوتوريزي او شارج ايكال البوا فيد بليس لا شارج ايتيل. واني الى ما عندكش انت لو بوا فيد وعندك غير لا شارج ايتيل ممكن تاخذ لا شارج ايتيل وتضربها في 1,25 وتخرج منها البي تي اس سي، ولا العكس اللي احتاجيتها. ديك بالنسبه لهاد لي فورم انا في هاد الكور غيكونوا دي فورميل غادي غنقول لهم وما غاديش يكونوا مكتوبين هنا. دونك هاد لي فورميل غادي نصيفطهم لكم بار ايميل بالنسبه للناس اللي انسكري في لا فورماسيون. انا صيفط لكم الفيش تكنيك حتى داك لي فيش تاع سيطره وداك ال سي بي سي صيفطوا لكم، وغنصيفط لكم حتى لو فيش ديال المغرب اللي صيفطوا السي دي و لي بيرو الماروكان غنصيفطوا لكم، وغنحاول نصيفط لكم على ديك الرابور بروجي باش ديال الديمونسيون شوسي باش تخدموا عليه. Alors, la deuxième modification concerne la classification des trafics. Désormais, les classes de trafic sont exprimées en nombre de poids lourds cumulés pendant la durée initiale de dimensionnement من 20-30. يعني تقول لنا كنشوفوا البويا لورد كيميلي في ديك 20 عام كامله ولا في 30 عام كامله. ديال روت كيتخدموا يا على 20 عام يا على 30 عام.
La partie numéro 3, détermination de la catégorie de la voie. Le catalogue des structures type de chaussée neuf différencie vis-à-vis des dimensionnements de catégories de voies. Pour chaque structure de chaussée, il existe donc deux types de fiches. Le premier, le premier هو fiche type VRC اللي هي voie des réseaux structurants، والثانية هي fiche type VRNS اللي هي voie des réseaux non structurants. Donc il y a deux types de fiches. La détermination de la catégorie de la voie se fait à partir des catalogues des types de routes en milieu interurbain ما بين المجال الحضاري. Les types 1 et 2 de ce catalogue, autoroute et route express à une chaussée, sont considérés comme des voies des réseaux structurants notés VRS. Les VRS comprenant donc VRU, voie rapide urbaine, ou la RNS, il y a des autoroutes non considérées, les ACRA, les liaisons assurant la continuité des réseaux autoroutiers, ou GLAT, et moi certaines grandes liaisons d'aménagement du territoire. أنا صيفط لكم الفيش اللي كنشرح فيه هادو، كل واحد فيه كدا براتيكمون وفين غتستعملوهم. Les types 3 et 4 après interurbain et autres routes sont considérés comme les voies de réseau non structurants, les notés le VRNS. Donc les VRNS comprenant donc les autres galets et les routes nationales qui ne trompent pas dans les catégories précédentes. حنا في البيرو عندنا كنستعملوا ال VRNS هكا في الجامعات ولا. La partie numéro 4, détermination de la classe de trafic. Données d'entrée. Le trafic dans les fiches de structure. La donnée de trafic prise en compte est une classe de trafic poids lourd cumulé. La définition du poids lourd est la suivante. La définition du poids lourd. Le poids lourd est un véhicule routier de plus de 3,5 tonnes de poids total autorisé aux charges, le PTAC, affecté soit au transport de marchandises, les porteurs, les véhicules articulés, les trains, les routiers, soit au transport de personnes, les bus, les cars. Donc, هذا هو التعريف ديال الترافيك. très important تفهم الترافيك. عافاكم اللي ما فهمش الترافيك يحاول يبوز دي كيسيون في لي كومونتير، هذيك في لاشين يوتيوب نحاول نجاوبو. très important باش تفهم الترافيك. Les classes de trafic de poids lourds cumulés sont définies par leur borne supérieure. هنا تقول لي في هاد لابارتي اللي هي خاويه غتكتبوا فيها la classe de trafic est définie par la limite supérieure de l'intervalle dans lequel se trouve le trafic moyen journalier annuel TMGA ou trafic moyen journalier annuel de poids lourds par sens de circulation sur la voie la plus chargée. Le tableau suivant définit deux séries de 8 classes de trafic cumulé. La première colonne fait une pour le VRS noté TCE 30 هذيك 30 كتعني 30 عام. Donc هيا IM ou bien degré de classe de trafic cumulé sur 30 ans. والثانية une pour les VRS اللي هي voie réseau non structurant noté TCE 20 IM classe de trafic cumulé 20 ans. L'ingénieur responsable des projets, après avoir déterminé la catégorie de la voie projetée, se reportera aux fiches de structure correspondant à la différence de dimensionnement des structures de chaussée de ceux de catégorie des voies résulte d'hypothèses de calcul différents. Durée de dimensionnement initiale de 30 ans pour les VRNS et de 20 ans pour les VRNS agressivité. Ces données sont détaillées dans le fascicule hypothèse et données de calcul auxquelles l'ingénieur peut se reporter pour une plus ample d'informations. يعني انت من قبل واحد الميتي ديال لو ترافيك ديك انجينيور ترافيك تيبقى النهار كامل كيحسب غير في لي فيكول اللي كيدوزو في الشوسي. دابا لا، دابا ولاو دي زاباراي كتحطوها في الطوط هما كيحسبوا لك شحال ديال الترافيك اللي كيدوز في النهار، شحال الترافيك اللي كيدوز في العام وهكا. Donc les bornes supérieures de classe de trafic cumulé figurant sur chaque fiche de structure. Ces classes TCE sont relatives au trafic cumulé utilisé pour le dimensionnement de structure. Ils se distinguent de classe TE, إما TE 20 ou la TE 30 relative au débit journalier، يعني كيتعلقوا بالديبي جورناليير، يعني شحال كيدوزو في الترافيك من النهار، هذا هو اللي كنقصدو حنا بالديبي جورناليير. Utilisé pour les spécifications d'usage de matériaux، حتى
المطار غتستعمل لي نورم ou les documents d'application des normes. Alors, la répartition des trafics poids lourd par voie de circulation في الطريق كيفاش كيتفرقوا؟ واش البوا لورد كتحط على الطريق كامله ولا على جهات اليمين بوحدها ولا وجهه اليسار لا ولا كيفاش؟ Donc, dans l'absence de données précises sur la répartition des poids lourds entre les différentes voies dans la chaussée, on adoptera les valeurs suivantes. Chaussée unidirectionnelle à deux voies, 90% des trafics poids lourds sur la voie de droit. Et la voie de l'Imen. Au chaussée unidirectionnel, il fait 3 voies, 80% des trafics poids lourds sur la voie de droit et 20% sur la voie médiane. أنا درت واحد لو شيما وحددت لكم اليمين والدغوا وهكا فين 20% 90% وراه صيفط لكم بار ايميل وجيسبيغ ان تكون شرحت لكم لي ديكتار. Ces valeurs sont relatives aux sections courant en race campagne dans tous les autres cas. Une étude particulière devra être conduite. هنا هذا الطابلو اللي très important. هنا تيقول لي فيريس وهنا الفيرنيس دونك ستركتورون نون ستركتورون. هنا غنحسب الترافيك جورناليير تي ام جي ا وغادي نجي ندير لا بروجيكسيون ايسي. هنا عندي مثلا وانا حسب الترافيك لقيته هو كيساوي جوج مثلا باغ اكزومبل وانا خدام في الفي اس في الفي ار اس في الفي ار اس دونك نجي هنا عندنا 1 3 دونك جوج كاين هنا دونك خصني نخدم بدي سي 3 ممكن نلقى مثلا 7 دونك نجي هنا نخدم تي سي بتي سي 5 دونك انا ممكن ندير لا بروجيكسيون سير هذا الطابلو هذا pour définir le classement du route le catalogue اللي صيفط لكم فيه chaque classement شنو هو الديمونسيون ديالو. Donc le calcul de nombre cumulé de poids lourds sur la voie la plus chargée. كيفاش كنحسبوا le nombre العدد cumulé de poids lourds. Le calcul كيف قلت لكم باش تقدر دير الديمونسيون ديال لي روت خصك تعرف شحال غيدوز فيها في ديك 20 عام ولا شحال غيدوز فيها في ديك 30 عام من كاميون اللي كيفوت 3.5 طن. كيفاش نقدر نحسبها؟ غنحاول نحسب الموين جورناليير ونضربو في ديك 20 عام ولا في 30 عام. الوغ الفورمي اللي غادي ديرو هنا سان فورمي سامبل انا راه ديجا صيفطها لكم في ديك بار ايميل غادي نعاود ديك نذكرها هنا. دونك لو كالكول دو نومبر دو بوا لورد كيميلي ديال تي سي اي 20 ولا تي سي اي 30 راه هي تي سي اي 20 و تي سي اي 30 ايكال 365 fois T fois C. هذه الفورمي avec T هو le trafic poids lourd MGA, ça veut dire le moyen journalier annuel à l'année de mise en service sur la voie la plus chargée. غادي نضربوها في 365 باش تكون بالعام نضربوها في C. دونك C كيفاش كنلقاوها؟ C غتكتبوا الفورمي تاعها هنا C هي D fois T هي اسمحوا لي هي دي بليس هي دي بليس تي فوا دي فاكتور ديال دي موان 5 سيغ 2. غيبقى لي كيسيون شنو هي دي هي عندكم انا مشروحه هي لا ديغي دو ديمونسيونمون initial de la chaussée et T هو le taux de croissance linéaire annuel de trafic lourd divisé par 100 باش نحيد البورسونتاج. شنو معنيتها؟ هذا الدي هو الديغي ديال الديمونسيون شوسي يعني واش 20 عام ولا 30 عام. دونك هذه مفهومه. الطو شنو هي الطو؟ هذيك الطريق مثلا انت حسبتي الموين جورناليير لقيتي ان هذيك الطريق كيدوز فيها كموين مثلا 20 كاميو في النهار. دونك هذيك 20 كاميو واش غتبقى ثابته في هذاك العام كامل في هذيك 20 عام كامله ولا خلال ديك 20 عام غادي تطور غتزاد؟ الحقيقه هو غتزاد لان الكثافه السكانيه كتزاد. دونك خصنا نضربوها في الطو واحد المعامل ولا واحد المعدل اللي كتزاد به. تيقول لك كنتي خدام بالفيرنيس خصك تماجوري شويه حيت هذيك روت ستركتورون دونك غتضربها في 5% يعني بحال غتماجوريها 5%. اما الا كنتي كتخدم على الفيرنيس دونك انا خصك تضربها في 2% يعني غتماجوري ب 2%. Cette formule est valable seulement dans le cas où les hypothèses de croissance du trafic lourd se réduisent à un seul taux de croissance annuel se rapportera à l'année de mise en service. Dans les autres cas plus complexes, l'ingénieur se rapportera 2 exemples d'utilisation pour savoir comment calculer le nombre de poids lourds cumulés
Dans tous les cas, une étude préalable de trafic sera faite pour définir le temps de croissance linéaire annuel T à retenir pour le projet et le trafic pour l'ordre MGA attendez à la mise en service sur la voie la plus chargée. Et pratiquement, la voirie à faible trafic. Donc, on a le faible trafic ou le fort trafic. On va voir les dérivés. Qu'est-ce qu'une voirie à faible trafic? Une voirie est dite à faible trafic lorsque le nombre de véhicules qui circulent est inférieur à l'équivalent de 150 poids lourds par jour. أنا باش نصرح لك القى مشكل باش نحط الفيديو غادي نحبس هنا وغندير الفيديو الثاني في الفيبل ترافيك باش نلقى السؤال باش نحطو في اليوتيوب بارفوا كنبقى يومين 3 جور عفاكم كيبقى داك لا كيستيون باش واش ممكن تقيد نتقيد في الفورماسيون لانسكريبسيون ديك لي اوفير الناس اللي باغي يتقيدوا في الفورماسيون يقدروا يتواصلوا معايا سواء بار واتساب كاين ديك النمره تحت الفيديو ولا بار كومونتير ولا في جيميل الجيميل تاعي هو sdmazuz@gmail.com ولا الناس اللي بيتبعوا على فورماسيون في اليوتيوب يقدروا يتبعوا في لا فورماسيون في اليوتيوب بوزيو لي كيستيون تاعكم سا كومونتير ان شاء الله الا عرفت داك جيسي بار فو ريبون واللي كيعرف شي حاجه اخرى ممكن يفيدنا فيها هذاك يحاول يبارطاجيها معنا الناس اللي عندهم دي رومارك ولا داك يحاول يقول لهم انا فيكم حاولوا تعاونوا شويه القناه باقي قلال فيها لي زابوني وهكا ديك كنلقى لي في من الناس اللي ما مشتركينش بزاف والناس اللي مشتركين قلال عافاكم حاولوا ديروا ابوني الناس اللي عندهم صحابهم في الدومين ولا عندهم علاقه هكا بلي فيديو كنحط يحاولوا يبارطاجيو معاهم ولا يحاولوا انفيتيهم باش يديروا ابوني وميرسي الناس اللي كيعطيوك دي كومونتير كيعاونونا بهم سواء بالتشجيعات ولا بدي كونتاكت هكا ولا بدي كيستيون ولا تنقول لهم ميرسي.